Huri atu ki te papa tākaro o Rarotonga, he rā haurapa huarahi e whai mahi ai ngā tauira ka wehe atu ana rātou i te kura. Me te aha, nā Te Ope Kātua o Aotearoa ngā tauira nei i pōhiri. He huinga tauira e hamahama nei i nā nira ki te ara o Kimiora i tā rātou mutunga i te kura. I wanna go to like Otago University and study a PE if I could. When I finish school I'd like to go into the Air Force and fix planes. I nā tau ki muri ko te Hokowhitu a Tūmatawena anake te huarahi mate Māori. Iaianei tērā te maha o ngā huarahi ka taea nō te whai. There are a lot of lot of benefits for engineering and all types of trades across the Navy so a lot of Māori join and they pretty much can choose whatever they want to do. Engari tērā anō te nui o te Māori e piri tonu atu ana ki nā mahi a Te Ope Kātua o Aotearoa. Ēnei wā ki taku whakaaro āhua hauwhā, oh, hautoru, hautaru nā, nā hoi o Ngāti Tūmatauenga, he, he rangatahi Māori, he tangata Māori. Tērā te whakaaro he kaha hoki nō rātou ki te hāpai i nā tikana Māori. Māori have had a stronger response from the officers and up high and recognised culture is very strong now within all across the New Zealand Defence Force. Whai tātou te huarahi o ā rātou tūpuna, mai nā, mai nā wā o Te Ope Taua 28. Ahakoa ahu pēhea ana, e whai tonu ana rātou i te iti kahurangi. Ka Paratawhai Te Karere.